Amombe'úta peẽme pe Tupã rembiapo tuichavéva. Oĩ peteĩ yso hérava Nano. Nano ha'e peteĩ yso aruru oguatáva mbeguekatu, oñepysãngapáva umi ita atýrare ha katuete ho'ámanteva'erã. Peteĩ ko'ẽme og̃uahẽ peteĩ yvyramátape, peteĩ ára ndevaíva osununuguypáva, ho'ámakatu pe ára pochy. Osẽ Nano oñani oho hag̃ua hógape ha opa pe ára pochy. Ha opámaramo upe ára vai ikatúma Nano osẽ vy'apópe ombyaty hag̃ua hembi'urã. Che cheréra Celsa, che rerajoapy ha'e Rodríguez, che ha'e mbo'ehararã nivel inicial-pe g̃uarã de la Universidad La Paz.